Ngimpleng satu kate bang, sampai dapet hikmahnya. Abang Bo ketemu lagi dengan Ane di channel Cakep Wale Bang Ji dengan Bang Munir pastinya ya. Apalagi kalau kita nggak ngimpleng kate ya Bang Bo. Kita bukan lagi ngomongin sesuatu yang viral lah Bang Bo, tapi kita ngimpleng satu kate, kita cari maknanya sampai dapet hikmahnya. Jangan kemana-mana Bang Bo, kalau udah klik video ini jangan kemana-mana sampai kita dapet makna dan hikmahnya. Baru kita pindah ke kate yang lain. Kita lanjut Abang Bo, kate proaktif. Kalau Kamus Besar Bahasa Indonesia bilangnya apa itu? Proaktif itu lebih aktif Abang Bo. Bukan channel Cakep Bale Bang Ji kalau kita nggak gali nih kate Abang Po sampai dapat hikmahnya, sampai dapat maknanya Abang Po. Nih kate ini proaktif ini. Proaktif itu biasanya respon cepet seseorang ketika dia ngelihat sesuatu, ya baik itu peluang atau segala sesuatu yang kira-kira manfaat ya. Dia proaktif, akhirnya dia dapat sesuatu apa yang dia lakukan. Nah orang ngerespon sesuatu itu biasanya pakai logika sama perasaan Abang Po. Itu cakep, ya cakep pakai logika sama perasaan. Tapi Abang Po, ya kadarnya tuh kalau misalnya orang yang responnya lebih banyak ke perasaannya, jadinya lelet Abang Po, lelet banget. Tapi kalau orang yang ngerespon sesuatu logika di atas perasaannya pasti cepet Abang Po, makanya dia bisa dibilang proaktif ya. Nah ini nih Abang Po nih ada dua contoh yang kita bisa lihat Abang Po ya. Contohnya orang dagang sama orang begaul, ini yang sering aneh bahas nih di channel Cakep Bale Bang Ji ya, gimana orang usaha dan begaul. Ini yang kita sering bahas di channel Cakep Bale Bang Ji. Makanya kalau pengen usahanya cakep ya, pergaulannya cakep, tonton terus, subscribe, like, komen channel Cakep Bale Bang Ji ini sama Bang Munir. Usaha sama pergaulan banyaknya Bang Po nih adek kita bahas di sini. Nah kalau orang usaha Bang Po ya, kalau orang usaha itu kalau orangnya proaktif Bang Po, dia lempar bola dan jemput bola pastinya. Contohnya nih Abang Po ya, kalau lempar bola sama jemput bola ya, dia punya produk, dia nggak malu-malu ya, nggak malas-malas dia update tuh di sosmed atau di WhatsApp status apa di apa status lah ya, biar orang tahu kalau dia punya produk itu Abang Po. Nah bukannya nggak susah tuh Abang Po, susah banget tuh orang bikin status yang kayak gitu Abang Po, susah ya. Kadang-kadang orang bermain sama perasaan, apalagi orang yang udah kerja di posisinya cakep Abang Po. Ketika dia punya produk, dia malu-malu tuh buat update status. Padahal kalau kita pakai logika Abang Po, semakin banyak kita ngelempar dadu, pasti lebih banyak kita dapat nemnya Abang Po ya. Begitu Abang Po, lempar aja dadu Abang Po. Hal yang kedua Abang Po, kalau ente udah update status, sudah lempar bola Abang Po, jangan lupa follow up. Follow up itu ya, kita lihat, kita update status, kita lihat siapa viewernya ya. Kalau kira-kira kita temen kita tahu orangnya kayak gimana, follow up tuh Abang Po. Jangan berhenti tuh follow up sebelum dia beli Abang Po. Hal yang kedua Abang Po, dalam pergaulan ya Abang Po ya, kadang-kadang kita pengen nih punya temen ya, punya pengetahuan, punya apa yang lebih ya. Tapi kalau kita kan pakai logika nih Abang Po, semakin sering kita kumpul sama orang, semakin kita sering ngobrol sama orang, pasti kita sering banyak temen. Nah orang ketika merespon yang satu ini, dia pakai perasaan Abang Po, aduh gue malu kumpul ya, ntar gue salah lagi ngomong, ntar apa gimana ya. Padahal mah kalau kita kumpul orang ketawa, kita ketawa aja, orang ngomong-ngomong aja Abang Po, ngomong aja biasa aja Abang Po. Semakin kita sering kumpul, kita sering dikenal sama masyarakat ya Abang Po. Gitu dua contoh tuh Abang Po ya. Nah biasanya sih ya Abang Po ya, orang yang proaktif ini aus banget sama sesuatu hal yang baru Abang Po. Makanya dia ini baru tuntas ya, besok dia dapat hal yang baru lagi, hal yang baru, hal yang baru lagi ya Abang Po. Dia aus sama sesuatu yang baru biasanya kalau orang mau proaktif. Itu. Sebagai penutup nih, Abang Po ya, Abang Po yang udah ngerasain gimana nya rasanya proaktif dan Abang Po punya pengalaman sesuatu yang baik pastinya. Jangan pelit-pelit Abang Po ngasih ilmu. Karena apa? Kalau Abang Po udah ngasih ilmu, pengalaman Abang Po yang cakep-cakep itu pastinya jadi amal jariah buat Abang Po sekalian. Amal yang selalu ngalir tuh, Abang Po. Ketika kita udah dia beda alam ya, udah pindah alam ya. Tapi kalau ilmu yang kita kasih itu manfaat, itu akan jadi amal yang selalu mengalir kepada kita. Bang Munir di channel Cakep Bale Bang Ji. Jangan lupa yang belum subscribe, subscribe, Abang Po. Kita ketemu di KT selanjutnya di video berikutnya. Pastiin kita bukan ngomongin sesuatu yang lagi viral, tapi kita ngomongin sesuatu kata yang biasa aja menjadi bermakna. Undur diri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.